ឯកឧត្តមសារិចារដ្ឋមន្ត្រីបានស្វាគមន៍និងថ្លែងអំណរគុណដល់មន្ទីរពេទ្យកុមារអង្គរដែលតែងតែសហការជិតស្និទ្ធជាមួយក្រសួងសុខាភិបាលចូលរួមចំណែកក្នុងការផ្តល់ការពិនិត្យថែទាំនិងការព្យាបាលកុមារកម្ពុជាជាពិសេសការផ្តល់ពិនិត្យថែទាំនិងព្យាបាលប្រកបដោយគុណភាពសក្តិភាពសុវត្ថិភាពនិងសមត្ថភាពជាពិសេសជូនកុមារក្រីក្រកម្ពុជាដោយឥតគិតថ្លៃលោក លោកពិនិត្យទៀតការសម្រេចបាននៅចក្រភពវិស័យនេះតម្រូវឲ្យមានការចូលរួមពីគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធដែលអាចធ្វើឡើងទៅបានក្រោមយន្តការភាពជាដៃគូរវាងស្ថាប័នរដ្ឋនិងឯកជនតាមរយៈការចូលរួមជាមួយក្រុមប្រឹក្សាភិបាលសិក្សាទីផ្សារនិងផ្សព្វផ្សាយកម្ពុជាដែលត្រូវបានអនុម័តដោយរដ្ឋាភិបាលកាលពីពេលថ្មីៗនេះ
លោកស្រីប៊ីឡារ៉ូឈើបានបង្ហាញពីការរំភើបដែលបានឃើញនៅសក្តានុពលទេសចរធម្មជាតិកម្ពុជាដែលមានភាពសម្បូរបែបនិងមានការការពារបានល្អប្រសើរនិងកោតសរសើរដល់ការអភិវឌ្ឍវិស័យទេសចរដែលមានភាពឆាប់រហ័សក្រោមការដឹកនាំរបស់ឯកឧត្តមរដ្ឋមន្ត្រីក្នុងរយៈពេល6ខែកន្លងមកនេះ លោកស្រីបានបង្ហាញពីចក្ខុវិស័យក្នុងការអភិវឌ្ឍទេសចរប្រកបដោយការទទួលខុសត្រូវនិងការចូលរួមចំណែករបស់ស្ថាប័ន WWF តាមរយៈគម្រោងការកសាងឡើងវិញនៅវិស័យទេសចរប្រកបដោយបរិយាបន្ននិងមិនប៉ះពាល់អាកាសធាតុក្នុងការជំរុញការស្ដារវិស័យទេសចរកម្ពុជាឲ្យកាន់តែប្រសើរឡើងវិញបន្ទាប់ពីវិបត្តិ ដែលយល់ឃើញថាចក្ខុវិស័យស្របគ្នាឯកឧត្តមសុកសុខេនិងលោកស្រីមីឡារ៉ូឈើបានឯកភាពពង្រឹងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយគ្នាក្នុងការអភិវឌ្ឍអេកូទេសចរនិងសហគមន៍ទេសចរក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប្រកបដោយគុណភាពនិរន្តរភាពភាពធន់និងទទួលខុសត្រូវ ពីព័ត៌មានផលខ្មែរនិងបន្លាយផ្លៃឈើលើកទី17បរៀបចំឡើងនៅខេត្តសៀមរាបជាមួយនឹងពីព័ត៌មាននេះអារ៉មម៉ៅធូរ៉ារដ្ឋលេខាធិការតំណាងលោកជំទាវចោមនិមលរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងពាណិជ្ជកម្មមានប្រសាសន៍ថាវិស័យពាណិជ្ជកម្មបានដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់ក្នុងការជំរុញកំណើនសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមហើយការអភិវឌ្ឍវិស័យពាណិជ្ជកម្មនៅតែជាចំណុចអាទិភាពរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានៅក្នុងអភិក្រមសេដ្ឋកិច្
ជំរុញការនាំចេញចូលរួមអនុវត្តគោលនយោបាយជាតិជំរុញចលនាភូមិមួយផលិតផលមួយឲ្យកាន់តែសកម្មនិងស៊ីជម្រៅដើម្បីសម្រួលដល់វិស័យឯកជនដែលត្រូវការបំពេញប្រតិបត្តិការអាជីវកម្ម ក្រសួងពាណិជ្ជកម្មសហការជាមួយរដ្ឋបាលខេត្តសៀមរាបរៀបចំពិព័រណ៍ផលិតផលខ្មែរនិងបន្លែផ្លែឈើលើកទី17ឆ្នាំ2025នឹងបានឡាយផ្លែឈើលើកកម្ពស់តម្បាញនិងការប្រើប្រាស់សូត្រកម្ពុជារយៈពេល4ថ្ងៃពីថ្ងៃទី22ដល់ថ្ងៃទី23ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2029នៅសួនច្បារមាត់ស្ទឹងសៀមរាបក្នុងគោលបំណងដាស់ស្មារតីប្រជាជនកម្ពុជាឲ្យងាកមកចូលរួមគាំទ្រនិងប្រើប្រាស់ផលិតផលក្នុងស្រុកជំនួសទំនិញនាំចូលពីបរទេស ជាជំហានជំហានព្រឹត្តិការណ៍នេះគឺជាផ្នែកមួយនៃយុទ្ធនាការទិញផលិតផលខ្មែរដោយបានទាក់ទាញអាជីវករផលិតករអ្នកផ្គត់ផ្គង់អ្នកកែច្នៃម្ចាស់កសិដ្ឋានអង្គការសមាគមអាជីវកម្មនិងសហគមន៍ផលិតបន្លែផ្លែឈើខ្មែរក្នុងខេត្តសៀមរាបនិងមកពីរាជធានីខេត្តចំនួន16បាននាំយកផលិតផលកសិផលមកចូលរួមដាក់តាំងបង្ហាញនិងស្វែងរកដៃគូពាណិជ្ជកម្ម សន្និបាតបូកស្រុបការងារអប់រំយុវជននិងកីឡាឆ្នាំ2022-2023នឹងលើកទិសដៅការងារឆ្នាំ2023-2024របស់មន្ទីរអប់រំយុវជននិងកីឡាខេត្តរតនគិរីលោកឌុចចន្ទោអភិបាលរងខេត្តរតនគិរីបានកោតសរសើរនឹងវាតម្លៃខ្ពស់ចំពោះវីរភាពនៃការងារជោគជ័យបន្ថែមក្នុងការអនុវត្តការងារអប់រំយុវជននិងកីឡាដែលទទួលបានលទ្ធផលជាទីមោទនៈលើគ្រប់ផ្នែកអប់រំចាប់តាំងពីផ្នែកមតិសិក្សារហូតដល់មធ្យមសិក្សា ឯកឧត្តមកែប៊ុនខៀងរាជលេខាធិការក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាបានផ្តល់អនុសាសន៍ជូនអង្គសន្និបាតរួមមានមួយបន្តធ្វើឲ្យមានសង្កតិភាពនិងសុខដុមនីយកម្មក្នុងការប្រគល់និងទទួលមុខងារវិស័យអប់រំយុវជននិងកីឡាជូនរដ្ឋបាលក្រុងស្រុកពីរបន្តចូលរួមអនុវត្តយុទ្ធសាស្ត្របញ្ញកោនរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលជាពិសេសលើអតិភិបកាអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្ស3ពាក់ព័ន្ធលោកគ្រូអ្នកគ្រូត្រូវសិក្សារៀនសូត្រនិងអនុវត្តខ្លឹមសារឧបករណ៍
thôn thiên đâm bay áp hiệu vật vi sai ở bồm nơi khăn ông mưu lật hàn rồi bọc luôn pram lục rùi nạc rùi trâu bàn tò bầu chi bà nhà nhiên tiếp cửa sáu châm niên bạc bì sáu cầm làng cái cầm làng chất sổ chăn tẹ mà nạ xe cá khăn ông ká bông riêng sơ sàn nụ sơ dù vụ chôn ở miên châm nẹ đăng châm niên bầm năn bật bà gọt. វិញ្ញាបនបត្រសម្គាល់ម្ចាស់អចលនបត្ថៈចំនួន 595 បានប្រគល់ជូនពលរដ្ឋស្រុកឆ្លងខេត្តក្រចេះដើម្បីកាន់កាប់ស្របច្បាប់ពិធីប្រគល់បានធ្វើឡើងនៅថ្ងៃទី 22 ខែកុម្ភៈឆ្នាំ 2024មានការចូលរួមពីលោកហេងសុថាអភិបាលរងខេត្តក្រចេះមន្ត្រីពាក់ព័ន្ធអាជ្ញាធរស្រុកឃុំនិងមន្ត្រីជំនាញស្ម័គ្រចិត្តនៃមន្ទីររៀបចំដែនដីខេត្ត
តាមរបាយការណ៍បញ្ជាក់ពីលោកអ៊ូសុបណ្ណការប្រធានមន្ត្រីដែនដីនគររដ្ឋនីយកម្មសំណង់និងសូរិយាដីខេត្តបានឲ្យដឹងថាក្រោមការអនុវត្តសហប្រតិបត្តិការបច្ចេកទេសរបស់ក្រុមការងារគ្រប់គ្រងតំបន់វិនិច្ឆ័យជាមួយអាជ្ញាធរស្រុកឃុំភូមិនិងមានការចូលរួមយ៉ាងសកម្មរបស់ប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់ក្បាលដីមន្ត្រីរៀបចំដែនដីនគររដ្ឋនីយកម្មសំណង់និងសូរិយាដីខេត្តក្រចេះបានបន្តចេញនូវវិញ្ញាបនបត្រសម្គាល់ម្ចាស់ច
ដែលកើតចេញពីគណិតដូចដៅរបស់រដ្ឋាភិបាលដោយមិនចាំបាច់មានការស្នើសុំពីម្ចាស់ដីឡើយគឺរដ្ឋាភិបាលជាអ្នកកំណត់ជ្រើសរើសភូមិឬឃុំណាដែលត្រូវធ្វើការចុះបញ្ជីដីធ្លីក្នុងន័យដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយកទៅបង្កបង្កើនផលសម្រាប់ទ្រទ្រង់ជីវភាពគ្រួសារនិងប្រើប្រាស់តាមសេចក្តីត្រូវការរបស់បងប្អូន លោកហេងសុថាបានកាត់សរសើរនិងមានតម្លៃខ្ពស់ដល់អាជ្ញាធរពាក់ព័ន្ធព្រមទាំងជំនាញដែលបានខិតខំធ្វើការចុះបញ្ជីដីធ្លីលក្ខណៈប្រព័ន្ធនិងចែកបញ្ញាបនបត្រសម្គាល់ម្ចាស់ចលនាបត្រជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពនិងបានគូបញ្ជាក់ថាការផ្តល់បញ្ញាបនបត្រសម្គាល់ចលនាបត្រនេះពេលនេះគឺជាការគិតគូរដល់ថ្លៃថ្លារបស់រដ្ឋាភិបាលក្រោមការដឹកនាំដ៏ត្រឹមត្រូវនិងមានចក្ខុវិស័យដ៏វែងឆ្ងាយ
ដែលមានបានពាណិជ្ជបានបត្រអចរណបត្រនេះឲ្យបានឆាប់រហ័សហើយបានកម្មសិទ្ធិដែលបងប្អូនទទួលបាននៅថ្ងៃនេះគឺជាឯកសារមួយសំខាន់ណាស់ជាឯកសារតំណាងឲ្យទ្រព្យរបស់បងប្អូនជាឯកសារតំណាងឲ្យសិទ្ធិនៃកម្មសិទ្ធិបណ្ដាច់មុខលើដីធ្លីរបស់ខ្លួនក្នុងការប្រើប្រាស់អាស្រ័យផលក្នុងការលក់ដូរការផ្ទេរតំណែងដីការដាក់ធានាខ្ចីប្រាក់និងការផ្ទេរទៅឲ្យកូនចៅជាដើមលោកអភិបាលរងខេត្តក៏បានអំពាវនាវដល់បងប្អូនប្រជាព
Nơi được xét ngay tìm mà phải phí khai cùng phía chân nằm bí phó nập hơi bốn, trong cả ngày ế xe rạch chân chân nằm, nơi xa khác tạc bạc cổ hồng Campuchia khát vật trẻ, đặc nón đầy lục chung tiêu, bồn xị thốt, nâng lục xây châm sọc thị rí. Anh ưu bà thiên trong cả ngày ế xe rạch chân chân nằm nạc chiếc, nơi xa khác tạc bạc cổ hồng Campuchia. Đâm nắng lục chung tiêu hơn nà rì và thón. Bà thiên trong cả ngày ế xe rạch chân chân nằm nạc chiếc, nơi xa khác tạc bạc cổ hồng Campuchia khát. Rùm nâng xạ cả đây, bàn chốc chụp xâm lại xâm ná xu sục tốc. Nâng nôm dốc ông nói một bà cô chùn bóng bồn sẽ trái miền tây phố, sẽ trái chìa mệt lá nơi tì ruộng tợp xâm rá, nơi ta một đồn sọc phép chùm nôn phi cần lành, xa rập chùm nôn xài xập nế, nông sọc chật bồ rấy. Cứ nơi một đồn sọc phép không chứng cắn, nâng một đồn sọc phép không phiếp cổ luộm. Nâng ọc ca chụp xâm lại xâm ná nơi tì vi chết mà phây mùi cùng phía chân nằm bí phó nập hơi bùn ní. Krom ka nghe Ezra chôn nơi sẽ trái chân nằm tiếng phì, bàn cụ bình chạy thà. Krom ra thị đập mắt nơi tị viê chết chân nằm ní, cư rồng lệch ảo khơi nơi ca phát đạch nhà chất rồi bỏ cổ xuống sức khắp bị bá. Khnông ca ảnh ưu vọt vị thị nịch ca cùn lứ, khnông vị sách sức khắp bị bá. Khnông dự tử sắc bàn chạc con rồi bỏ rì rọt thập bị bá nị tị ca tị bàm phí nị rọt sập phì. Đặc nôm đòi xâm đạch mha bò bò thập ở đây hồn mà nát, nị dụ ở rạp mần trái nị Campuchia. Ca cục đồn đập sau cổ phép chia sạc có, miễn cổ đáy đâm bây thị nịa thà. Một nút cục rút, ai tổ tổ bàn cho và sau cổ phép. Đại miễn cổ nộp phép, đòi mình bởi chôm nâng vị bạch này hề rành vật thọ. Chịp bị xếch, cắt bắn thói ăn tra mô rà nạc phép miệt đá nơi chân nắm bì bòn xàm xấp. Nâng ở rệ xa bán nơi chụp chày, nông ca lưu cung phúc sau cổ phép tì ruộng nâng cổ má ai dụ cọng bàm chân nằm. Dương cho rôm tình ọc ní, chịt lồng mối, nông ca bòn rừng bắn thảm tiết. Nơi cổ nập hiệp xe và sọc cổ phiếp miệt đá tì ruộng nâng cổ mà, nâng ca sang bà phòn sọc khắp bị bàn mối, đai răng môn chừng môn, nâng bà đo xe và sọc cổ phiếp từ đó bà chỉ chốn cổ phía, đó mình tục bà cổ nàm nịa chào lại. Dân trang tay bắn to khách khom bằng bàn rùm khía, đâm bay cổ sáng ảnh à cụt mối, đai mặt đai tì ruộng nâng cổ mà cổ rút nơi Campuchia, tổ tù bàn ca thay tốm sọc cổ phiếp bà cọp đòi vị trí chủ viết. Hơi đại quát xong nâng tụt tụt bàn.
Trên khu nọ cả nước, cổng càng nghĩa có bàn sắp xáy nơi xa ông phiêu vấn yếu tiền phạm bài chùm nói ở bộ xâm đại kết tị Phật Bản Đất Bờ Rân Ý Hồn Sán đại phía nhà chốn chung phô sức trầy tình ớt khu nông ọc các nơi tì vi chết sau cấp phép mệt đà tì rũa nâng cụ mà phầy mùi khủng phía cho nàm phí bó nạp phầy bốn nít phóng đài. Sau một chết thái, ông nói đại bàn phạm đòi chốn khu nông ọc cả nước khu nông mà nẹ từ tổ bàn xà rồng muối, mông muối, phôi muối, cân sáng của cổ muối chốt tì rũa mùi xùm rám, sợ bù bọc khỏi ao tầm ngôn 7kg mùi cảnh chóp, mà cơ nạch trùm nôn đóp nâng thả bị ca pram mờn rìa. Rất xếp ngay tìm ở phái bí khai công phía cho nam bí bọn ở phái bốn, lục tuổi dịp phát. A kiện như dụa rộng ở rạch tập 3, hệ rai vật thọ, nâng chìa bật thiên cực cổng cùng rộng quảm trô, nâng nửa răn tà rạp phiếp, hết thà rạch nà xâm phòn chôn ở bán, đâm bách tìm xa cả sạch cò. Nâng bình nịch ở rộp bình nịch cầm cả sạch cầm, ở rộp bò cổ xuống áp bí vật chôn ở bán, bàn chù bật chôm chù mùi ở nhà thâu viện phòn, nâng sẽ cầm ở phiếp sang sang pháu cả xú, DBST, bê tông, nâng cầm phong đo mùi cảnh lái, nâng khăn nông sọc sống khát cầm phong thông. Khnông kịch bởi chốm lục tuổi xịp hát, bàn này nóm đòi ảnh nhà thâu mô lực thàn, nâng bởi chiếc bổ rõn, bồm tiền cầm hôn sang sóng trời chô rùm xạc kà, nâng xâm rộp xâm rốt bác phần ní, ọc bàn tù lý ấy, tam cùng rộng bà chạy kết tế, nâng chô rút thay đệ sát xâm tập hòa ní chia xâm bạch rùm ọc bàn lọ, nâng bà rác bàn dụ ổng quanh, hay trời chùi ở đệ sát xâm tỷ sọc xu vật tập hiếp, chùn cầm hôn, đá chia niềm mạc cá sang sóng phòng đài. Hay lúc có bàn ông phí vô níu đòi mà chạy dân dân thống thống xôm công bậc lực tùm ngôn khó phải chạy kết tế đòi nằm ai khôi khát phá lợi. Chủ mùi khí này, lúc xài cầm lõm, áp bí ba sọc xuống, bàn xa tố cài lên chủ mùi cầm rộng thông mây ní, đòi chạy các chạy tốt tên nâng đâm rời ca chạy sạch đành ở rộ bọc bởi chiếc bổ rõt nơi khăn ông mùa lực thàn. Chia cầm nập trọc thốn đòi mà hạ xá, đòi rì rạch thạp bí ba ăn nạch tì bàm phì, ở rộng bọc xâm đạch mà hạ bảo bó thập ở đây hồn mạng nát, nì dụ ở rộng mạng trấy. Trong đáy bà chiếc bổ rõn, nâng lưu cùng phút xe tích cách bà chiếc bổ rõn, nông mùa lực thàn, ai cắn ta bà xa lăng thèm tiết. Hai ở nhà thô phúm, khốm, trời dục chất tục đạc bố. Nông ca tục cách xâm năng ảnh thập ở tài xế, nông mùa lực thàn, đại chiếc ca ở rộng khán, nâng nôm ai chạp khỏi khát lời. Sau một chiếc thái, phần đã trở sang sóng, miền bà quán đọc bấy chạch đọc bà mỗi km, thật nơi khăn nông không bình tí tôn ở rộng rừng bếch đồng rấy. Miền bà quán bà bấy chạch chạch sắp mỗi km, miền tập tân bà bấy mát, nâng không dòng bối bà quán bốn chạch xa sắp bàm km, miền tập tân bà bì mát, nâng công phụng đó mỗi cảnh lành, thật nơi khăn nông phùm bạch trắng, nơi không mà xa cron, sọc tôn, hai bà rì dạ bè sáng sáng mùi chân năm phòng đài. Sáng khá các bác cơ hôm cảm chí khai bè vi hiếp bàn chốc bác vẹp bản đồ bản đá sẽ đầy bì mùa thang cực rồi bác các bác cơ hôm chung đo dù vật chân nơi bì chí lại hôn sáng thật nơi khôn nông phùm nông đáy khôn rô bình nế sẽ rộng rộng viên khai bè vi hiếp. Vậy bản đồ bản đàn ít phương lãng khu nông cộng đó đã bởi ai phá ôn bàn dột đơn ông phí bà vót cô ca cứ cho là nà ông thật chết các bạc cỏ hôm át chăn cỏ hôm tù nịt tì rồi bỏ dụ bạc chôn các bạc cỏ hôm nâng vị chia sẵn cổ bạc thâm khu nông niêm phá ôn chìa dụ bạc chôn các bạc cỏ hôm vì xe phá ôn đài tơ bởi thâm mây khu nông ạ ca nụ phong đài lô cơ bàn chùm rôn đò phá ôn tiếng ớt trời khách khám rinh sốt ở khá chì côn lõ sơ lõ mật lõ nâng chi hạ chí ngay bị cường nghiến trời cổ rộp cho bác trả cho ai bán cho bác chuột. Trời cho rùm thay ra xa nà máy nâng xâm át nơi xả lá nâng tam cả lãnh xếng. Chi viên ca pra ẩm bờ hăng xa nâng chuối cạch ca phát tế bằng tòa bì ca sốc xa rình sốt. Xa khá các bác rộm ca bì chìa khát có bác bác rộn nơi xâm biết bì chìa sẵn cổ bạc thông chùm nôn một chút chung đo khlập dù bạc chôn các bác rộm ca bì chìa lại hôn xanh phần nông đài. Lớt đất rây tư tên sạch chôn phó đồng minh chết chọc tay phần này. Chị bản tố xông cổ bình chơi tạm đàn phó đồng minh ổn trả chết. Cái nạn này nếu không nằm cổng càng nghe xông ạc côn xông chùm biệp lìa.